Udah kebuka? Udah, Pak. Kemarin mah susah dibuka. Memang harus bagi-bagi rezeki, Pak. Ada kuncinya? Hah? Pakai kunci itu? Enggak. Ya pin salapin, Pak. Ai, Iya. kenapa mobil malaman? Berarti batu jauh-jauh. Ini bapaknya yang punya tuh, Pak. Iya yang Yang punya ini juga ini orang orang makan. cuma biasa. Keren. Makanya dia udah sore, udah terlanjur sore. Ini mobil apa aja ada mobil? Malu beda, Pak. Mobil story, Ya. mobil panggilan ya.